Tsy voatery tandregny iranaka. Ya, na tianao iranaka na tsy tianao izolonaka. Na ratsy hira na mivalagna message tsy maintsy alefa agny fô. Zaho agnasa olo mandeha mivarotra ambanivolo, ireo havy hagnity hamono lolo. Zakabedinao mora hagna mivily, alafinao lafo avy agny raha 5,000 alafinao 20,000. Atondreo farantsara zakandao nefa zimbaka en Chine, atondreo favakana Amerika. Aza mangadokotry namagna, aza magnambanimbany namagna, aza magnambanivinkany namagna. Natareo tsisy télé, natareo tsy mahita vaovao. Aza magnadokotry olo baka ambanivolo, aza magnambanimbany olo baka ambanivolo, aza magnadokotry olo baka ambanivolo, aza magnambanimbany olo baka ambanivolo. Asa haiko ao eo mandeha mivanga entagna agny ambanivolo. Zakan'olo agny mila tambanimbanindreo vidiny. Aza mbanigna vatron'olo, aza mbanigna kafen'olo, aza mbanigna mabipon'olo, aza mbanigna lavanin'olo, aza mbanigna tsorofon'olo, aza mbanigna kakaon'olo, aza mbanigna langilangin'olo, aza mbanigna poavran'olo, sivarin'olo. Naro agny amvily mandafozolaro bako mila andeha ambanimbany pirindakan'olo. Aza magnadokotry olo baka ambanivolo, aza magnambanimbany olo baka ambanivolo, aza magnadokotry olo baka ambanivolo, aza magnambanimbany olo baka ambanivolo. Anareo baka amvily mandeha mivarotra entagna agny ambanivolo, aza magnambanimbany biotagna ny namagna agny. Raha vidinareo mora amvily aty, sotro vidinareo 1000 francs, andeha lafinareo 5,000. Anareo ty marakarakôlo loatra zalahy, reo olo ambanivolo ma tsy olo karaha nareo. Karaha zay koa anareo mpivanga entagna mandeha ambanivolo, mahaza ambanimbanigne avarotry ny namagna. Ya, avy anareo alafinareo lafo amvily agny, nefa ndraiky anareo avy direct ambanimbany vitagna raha